Sitame neli methang ajakong avedet apotsi kerapji aphan neli ning hangpik sitame un-edetlo. Lasi neli ning hangpik, neli ta monisi Karbi akhei aphan kerapji aphan kaiketa neli kamatha do, sita neli jakong avedet, neli di avedet pen ajok rap thekthedetlo. To aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen kardom chipi aphranglo, kardom. Pini nanglitum pen puthot kevang thulong apot neli ning arongpiklo. Lasi pini nanglitum pen chethan damnang pu ethe theni alam kamatha dam dosi puthot nangtum pen chethan dam thurji aphan neli ning hanglo. Lasi pini nangtum pen kechethan damji alam abang ke lalo, nangli keklem asonthot anut kaprek nangklemdundet apot nangli ning oilaklo ma? Je nangli keklem asonthot, dei, nangli keklem asonthot komatne abangphu nangklemdundet amat nangli ning oilaklo ma? Labangso alamsi nangdun pini chethan dam aphan ning hang. Si laso alam neli kethan dam choklim pakengset lapuson alam van thekthedet tahai. Puvoiphit sitame neli un-an kevanji aphan neli bor-ipo. To tangte itum pangcheng pon nang. Neli kepudamji pu abang ke mepiklo ma pusi pudamji. Lapen neli ke ning oi-e. Athe nangli keklem asonthot anut kaprek nangklemdundetlo, ba nangthekdundetlo pulote neli ke ning oi-elo. Ilitum akhei, ilitum amonit jongsi lapuson klempon theklo, dampon theklo pulo tangte neli ke ning oi-elo. Neli ke ning oi-e. Atheke pima pulo tangte anut kaprek le kethek kali, anut kaprek le nangkacharlidun kali. Ilitum akhei si nangkacharlidun apotsi neli ke ning oi-e, lapen mepiklo pusi neli pudamji. Lapen ilison keklem ason thakthak nangkeklemdundet apot abang ke ilison keklem thek apot ako alanglitum ta nangthekdun thupo jo. Lapotsi neli ke ning arongpik, lasi ning oi-e. Lalo. Lasi atheke chethan dam me, non akai ke isi kachepate akai dei. Competition. Kachepate akai pulo tangte ajat ahin ta chepate nangpo. Not only kekat kachingbai sports ahin le chepate chot nang kali. Kacharli ahin ta kachepate nang. Lasonsi charli ahin ta nang ko-an ma kethek la-ansi ne thek nangji. Jo laso kachepate abang ke non thekdam longbomlo, lapen nangdo ta nangdobomlo, paprang-bomlo, labang ning arongpiklo. Lasonsi kepathu ahin, nang la-an pathu thek ma, ne la-ansi pathu thek. Laso ahin ta, kepathu ahin ta masapso arludunbom asonsi theklong ta ning arongpik hangjang. Laso nangthaksi vangbom vangbompo, kopine kelun thek, lun kelun, nang lun thek bo, ne thek mulang jo. Lasonsi vangbom vangbomsi dei ajat ahin tame non abang ke pirthe along mai kachepate pina. Lasi nanglisi kepaklang papranglo tahai, nanglisi keklem papranglo tahai. Sita nangli sonthot nangklemdundet pu pen abang ke ning chepa-oi nangne pusi neli ahin pen pudamji. Lapen theklo melo pusi pudamji. Sita ethe alam chinidam nang abang ke lalo. Nangli keklemdun, hala aphan nangning kesodun pen kalidet nangji. Nangli halaso aputhak keklem aputhak, halaso amonit keklem apotsi nangli nangning kejangjedun, mane ne ta lasonji, piat kepaberji aphan, mane pilo puji tangte aning keso pen be hadi, halaso abang kalidet nangji. Lasi neli kaita ningjelo. Nangli kethek ason, nangli ahokpet keklem kalima kalang ma ason, ratsi nangliphan nangchini. Nangli methang jongjong chepaklang aret le nangli kachethang aretji kali. Laso alam ne kaiketa kaningje do. Lasi chinidamnon, rat ke komat abangphusi keklem keme ma, ke komat abangphusi keklem kedam kemesen ma, kethekser ma, halasi rat atum ke kaita pangthekdun. Lasi nangli chethanpon kong ai ta nangne, nangliphan nangchinivekji. Lalo. Lasi ahoklo, ilitum neli kepudamji abang ke nangli keklem asonthot pen anut kaprek nangklemdundet pu abang ke masap ta ning kechi-oi dam, ba ning oi dam alam masi ave ma pusi neli matha. Lapen ning ta chi-oi dam nangne. Lasi ilitum akhei ajat ahin ta paphrang dun nang lapen ajat ahin ta klem pasik dun nang. Lasi komatne ke lam ningje thek-o thai. Lam kaningje thek-o abang pulo tangte alang ansose ili komatne ta lam kaningje dun aning hang. Lasi hala ta pathek nang. Komatne ke rat aphan kepaklang, kangnek alam loksi paklang. Ante halaso kangnek alam komatne ta paklang dun nang. Lasonsi komatne ke kelun, komatne ke kekan, komatne ke kaprek kaprek lasonsi jo, kangpuji, isi ini keklem kedam aphan akemang pon do. Hala anta paklem nang, lasi ajat ahin ta ching, paphrang dun nang pusi neli ahin pen matha mate klem pon nangji pu abang. Atheke kedamtang Karbi akhei atum chethan nang tangte Diphu town puset le ilitum akhei abangphu aveset. Dei, ilitum akhei aveset dak ahan pen ini kejor ta. Do kedo inut banghini jumpik. Sita non ke thurpak amat chelang mesen. Non abang ke, pudam tangte penang an Karbi atum abang ke kulat along ini lapu kedodun atum ta do, lapen amethang jongjong han parvo lahai kejor sitame non chihung bomlo. Laso ahin ta asap o kepaphrang do. Lasi laso ahin ta kachepate dunlo. Lasi neli ke ning arongpiklo, lapuson kachepate dun theke. Sitame neli methang ajakong avedet apotsi kerapji aphan neli ning hangpik sitame un-edetlo. Lasi neli ning hangpik, neli ta monisi Karbi akhei aphan kerapji aphan kaiketa neli kamatha do. Sita neli jakong avedet, neli media avedet pen ajok rap thekthedetlo. Lasi ning thelo, nanglitum, nangli keklem asonthot anut kaprek nangklemdundet apot abang ke nangli ning oi ta ningne, nangli ning chepasiksak ta ningnelo, nangli sonthot nangkeklemdun abang ke nangli alongsi nangkacharlidunlo apotsi. Isi ilitum si chethan name kecharli. Lo kacharli ta jongsi thanbang atum ave, itum thekthedetji. Hala thanbang atum nangkethan pen ajoksi itum lo ta ketheklo. Lasonsi ajat ahin name jo, nangpacharlidun nang, lapen nangpathekdun nang. Lalo. Si pini nanglitum pen kachethan long, kachimum long labang ke ning arongpiklo. Si kevangjilang arni sitame neli nanglitum aphan un-an lapuson alamthe paklang thubomji aphan neli chesik ponbomji, lapen ningje paklang ponbomji apotsi nanglitum pen ahirjume kelong kenangsot. Lasi neli kelangver. Kaiketa nangkelang nangke-odunde akorte lapen ingjir, akethe keding atum aphan neli ning aklong pen akero pithu parpiklo. Si la-an sose neliphan nangcherapdunpo, nangserpidun thubompo pusi ning thelo. Lasi pini labangso nangtum pen kachethan dam, mate nangtum pen kachethan dam kangtung alam abang ke lapu-ansi kangtonlo. Kardom.